Drwy gydol yr wythnos, da ni wedi bod yn sgwrsio fo nifer sydd wedi dioddau mewn rhyw ffordd neu gilydd o chyflwr iechyd y meddwl. Da ni'n falch iawn heddiw i groesawu Gwen Godard sydd yn ddioddefwr anhwylder deibegwn neu bipolar ac hefyd erbyn hyn sydd yn gweithio i hyfforddiant mewn meddwl ac hefyd wrth gwrs croeso cynnes fel yr rheol i Dr Ann. Felly Gwen, sgwn i ddechrau fod ei hun. Beth y stori di fel petai a'r cyflwr bipolar? Pryd ydych chi'n ymwybodol yn y tro gyntaf lle bod chdi'n dioddau? O'n i'n ymwybodol tua diwedd fy arddegau, dwi'n credu. So pan o'n i tua 19 mlwydd oed, es i'r doctor wedde taw iselder, falle oedd y broblem. Ond wedyn, oedd rhywbeth dal ddim yn iawn dros y flynyddoedd wedyn. A wedyn tua 6 mlynedd wedi hwnnw, ges i diagnosis wedyn o'r anhwylder deibegwn. Oedd e jyst yn neud synwyr wedyn, o'n i fel, nid just iselder yw e, dwi'n mynd lan weithiau hefyd, na fel mai. Felly, beth mae'n yn lygu sa i ni sydd ddim yn gwybod, sut ti'n teimlo pan ti'n cael yr uchelfanna a'r dymderoedd na wedyn? Mae fe'n effernol, mae'r iselder yn effernol, a mae pobl yn meddwl bod mae'r absence hwnnw'n wych, chi'n modd? Ond dyn nhw ddim, maen nhw'n peryglus, a mae fe'n gallu hala chi i gwario arian sydd ddim gyda chi, a jyst wneud pethau peryglus byddai ddim yn wneud pan dwi'n Gwen yn iawn, pan dyw'r salwch ddim yn effeithio arna i. Ond pan mae fe arno fi, mae fe'n dyw e ddim yn hwylus o gwbl. Dr Ann, allwch chi esbonio'r cyflwr i ni de? Lla beth gweud lot mwy na mae Gwen wedi gweud. Ni gyd yn gwybod am iselder, yndyn ni. Ond mae salwch diabegwn yn rhywbeth cylchol. A gallwch chi gael rhyw 4 digwyddiad mewn blwyddyn lle bod ti'n cael rhyw 2 am i ti. Le chi'n mynd yn isel eich ysbryd. Falle am wythnosau, falle am rhyw 2 neu 3 mis. Wedyn ni falle byddwch chi'n iawn. A fod allan o'r gofod heb unrhyw fath o rybydd byddwch chi'n mynd lan fyna. Dim cysgu, gwario, lot o credit cards? O na. Dwi wedi sorto nhw nawr, ond... A dim yn sylweddoli, ond gyda Gwen, beth mae'n neud, mae'n ynysu hynna'n, a mae'n ffrindiau hi gyd yn gwybod am hyn, felly dyn nhw ddim yn cael negesion text. Maen nhw'n sylweddoli wedyn ni, a maen nhw'n ati a gweud gryndam yma, mae rhywbeth mas o le fan hyn. Felly yn aml iawn, bydd hi'n sylweddoli bod hi'n isel, ond pan mae'n lan fyna yn cael amser fath o hwylus, bydd hi ddim yn sylweddoli bod bobl eraill yn. A mae'n gyflwr peryglus tu hwnt, achos pan ych chi'n isel, i chi'n teimlo'n ofnadw, a chi'n falle yn teimlo fel ben i'ch bywyd. Wyt ti erioed wedi teimlo fel yna? Sawl gwaith. I ddweud y gwir, sdim clem dy fi, gyda rai o'r penodau isel fel dwi dal yma. Mae fe wedi bod mor... Mae'r eithafion bewn o fod yn ofnadw, achos allai ti ddim yn mynd yn bellach i'r dymderoedd nac yn uwch i fyny. Na, dyna'r broblem. A'r broblem yw, pan chi'n isel, does dim egni gyda chi'n neud dim byd yn bwyty fe. Ond pan chi wedyn ni, mynd lan fyna, yn syth mae'r egni'n yn ôl, a mae'n beryglus tu hwnt. Achos falle, chi'n gallu deall beth sy'n gallu digwydd yn ydych chi. Felly bod hyn sydd ti'n amlwg ti'n ymwybodol, felly sydd ti'n trio delu fo, ti'n gwybod lle ti ar bwl isel neu ar bwl uchel? Mae fe'n anodd. Fel arfer, dwi'n gwybod pan dwi'n mynd lawr. Dwi'n gallu teimlo hwnna, dwi'n ymwybodol o hwnna. Na i cymryd fy hun mas o unrhyw cymdeithasu oherwydd dwi ddim moyn tynnu pawb arall i lawr. Ond pan dwi'n mynd lan fel arfer, dwi'n mynd, na, dwi'n iawn. Be ti sôn am, dwi'n hapus, jyst bod yn hapus. Be sy'n bod y ti? A weithiau, dwi'n mynd yn eitha grac gyda pobl, am dweud bod fi'n mynd lan, ond... O ti'n gweud wrthon ni cyn i ddod ar yr awyr bod y ffrindiau di'n bwysig iawn i ti, pobl sy'n nabod ti, a maen nhw'n gweld hyn yn digwydd i ti ac yn gallu dweithio ti. Pobl dwi'n gweithio gyda nhw, maen nhw'n jyst yn gadael fi cario ymlaen i ddweud y gwir, maen nhw'n nabod fi, dwi'n nabod fy salwch, mae fy ffrindiau fy'n heulu a fy nghyd gweithwyr, maen nhw'n deall fy salwch, felly maen nhw'n gwybod, os dwi'n mynd bach yn uchel, peth gorau i wneud i Gwen, gad i weithio. Jyst gad i weithio oherwydd dwi jyst yn mynd amdani wedyn. Os does dim byd dy fi wneud, a mae dy fi'r egni yna, mae yna problem enfawr gyda fi wedyn. Dim byd i sianelu'r egni ato fe, ti'n modd? Erbyn hyn, ti'n gweithio yn y maes efo, lle ti da bach o gyd-destun dy swydd a sut ti'n trio helpu eraill? Swydd fi ar hyn o bryd, dwi'n gweithio fel arweinydd prosiect cymorth cyntaf iechyd meddwl ar gyfer ieuenctid ac arddegau. Dyn ni'n mynd i fod yn rolio'r program mas dros y tua 19 mis nesaf. Bydd hynny'n mynd mewn i fel ysgolion
clybiau ieuenctid, y pethau fel yna, ac hyfforddi i'r staff o just beth i edrych mas, sut i helpu pobl, oherwydd fel arfer, does dim llawer o ymwybyddiaeth ynglyn â phroblemau. A wedyn, gyda'r raglen ar gyfer yr arddegau, bydd hynny'n cael ei darparu ar gyfer plant, ar gyfer pobl ifanc o fewn ysgolion ac o fewn y clybiau ieuenctid hefyd. Wyt ti yn ysgrifennu blogs a phethau hefyd, a wyt ti'n teimlo, sa hyn wedi bod ar gael pam o'n i'n ifanc, sa ni wedi gallu delio gyda fe'n well? Dwi'n credu just cael codi'r ymwybyddiaeth yw'r peth mwyaf bwysig, oherwydd pan o'n i'n ifanc, o'n i'n meddwl bod fi'n eitha clued up gyda pethau ynglyn â iechyd meddwl, ond yn wir, doedd dim clem dy fi. Y peth mwyaf pwysig dwi'n credu nawr yw pethau fel hyfforddi pobl, cwmnioedd, jyst unrhyw un, fel bod pobl yn siarad am y peth. Sneb yn becso os maen nhw'n mynd mewn a dweud wrth pobl, dew ma, noed dy fi, ond pryd bynnag ti'n cwrdd â pobl jyst yn y stryd a ti'n dweud, o, sut ti'n neud? Mae pawb yn dweud, ie, dwi'n iawn. Mae dyna'r ateb bob tro, a weithiau dyn nhw ddim. Ie. Ti'n teimlo well bethau mwyaf sydd wedi siarad amdano fo, mwyaf cyffyrddus sy'n hun i allu siarad amdano fo, a pobl eraill hefyd i wrando beth sy'n ti ddweud? Dyna'r peth dwi'n dwlu ar gyfer pan dwi'n hyfforddi, oherwydd dwi'n rhan o'r stori i weithiau, a wedyn mae pobl yn dod at fi a dweud, dwi wedi profi hwn, neu mae hwn wedi digwydd, neu mae merch fi, dwi wedi cael bore yma, dwi'n dwlu arno fe, oherwydd mae pobl yn nawr maen nhw'n teimlo ar ôl gweld rhywbeth fel yna, bod nhw'n gallu rannu.